Makapito, yung point niya with run. Atin niya, add number. Add number mga kataw tayo mga run. Kaya tinantang niya, with run. Fa in kharaja minhu shay, ghasalahu wa saddahu bi qutun. Apabila bi qutnin. Apabila aun gimwa dain kanya uno-uno na lummi na damikian lanuan niya ito. Lanuan ang gimwa lummi apa maranan sinta ang apat na wasaddahu biqutnin hatinya apa itu tampanan pang sige-sige rin pagwa sin lummi atau mga najis tampanan niya mga kataw manguran sin koton atau uning koton ni gapas yating kahalan fa in lam yastamsik pabitini hurrin. Adapun bang di da kapak gangan sin gapas tiampan na paamuin mga kuan yaon atin niya amuin mga buslot masih on da magkuha na kuan na amuin kakana na mga kataw tayo manguran atawa atin niya amuin mas madakmul na biyan si mga bandage atawa kakana na biyan mamanya tu amon san nabiluwa na to yung magkawapat diabetic atawa stroke biyan na iyan way untuk dapat sarang us-usun yung pagligo sampai pag-ayupod ka niya biyan di na itakat pa mga kampungan niya to pa mga sugyan to na magdaratong yung mga kuwan na siya biyan ipatakat na ayaw kabiluwa ni mga nawapat biya ini sakit biyan sabi in diabetes atawa in kuwan high blood biyan na stroke biyan kumpul dugo at mga kataw-taw manguran mataudyan to